Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dari saya Rijal Istuan. Coba berbagi atau share mengenai terapi yang biasa saya lakukan dengan keluarga kami. Ini berhubungan dengan penyakit flu yang biasanya kami sekeluarga hadapi atau alami. Menurut saya, flu sendiri itu adalah antibodi, bukan penyakit. Makanya sampai saat ini flu itu belum ada obatnya. Contoh kasus, apabila dalam tubuh kita mengalami radang, dengan sendirinya otak akan memanaskan tubuh. Apabila saluran pernapasan atau hidung kemasukan sesuatu, otomatis kita akan melakukan bangkis. Namun apabila ada virus yang masuk ke saluran pernapasan, otomatis otak akan memerintahkan untuk memproduksi lendir atau dahak. Namun apabila dahak tersebut masuk ke saluran pernapasan, maka otomatis kita akan batuk-batuk. Itu metode yang saya teorikan sendiri ya, menurut saya pribadi. Biasanya keluarga kami kalau melakukan penyembuhan di flu, mau itu batuk atau sesak napas karena dahak yang berlebihan, saya menggunakan teori yang pernah saya jalani dan sudah beberapa kali konsultasi dengan dokter. Adapun terapi yang biasa saya gunakan adalah terapi uap, atau biasanya di rumah sakit itu yang digunakan terapi uap. Biasanya menggunakan alat seperti ini. Yang saya gunakan adalah Omron nebulizer. Seperti ini alatnya. Ada yang merek-merek lain, macam-macam merek produksinya, ada yang lebih murah pula. Cuman yang saya gunakan adalah nebulizer. Ini adalah pipanya, panjang pipanya, yang sudah satu paket ketika Anda beli baru. Dan tabung uap, ini adalah yang pembuat uapnya. Di dalam tabung uap ini nanti ada obat, yang dimasukkan ke dalam ini, yang akan dirubah menjadi uap dan digunakan di saluran pernapasan. Adapun obat yang saya gunakan adalah ini, Combifen. Dia berbentuk ampul seperti ini. Kemudian oxysalin 3, ini adalah sodium klorida 3%. Kenapa saya gunakan ini? Nanti saya sharing mengenai webnya, karena ini lebih bagus digunakan untuk penyakit asma atau lainnya ketika melakukan uap. Nanti saya share alamat webnya yang penjelasan mengenai oxysalin 3. Ada yang lain seperti HCl yang di bawah 3%, itu bagus juga, biasanya digunakan untuk anak-anak. Kemudian saya pakai jarum suntik seperti ini.
Berikut saya contohkan penggunaannya dan komposisinya. Untuk pengumiran Combifen ada merek lain juga sebenarnya, beberapa merek untuk penguapan, tapi saya lebih sering menggunakan Combifen. Ini biasanya Unisusa biasanya ada HCl yang lain, sodium chloride, ada lagi yang lain lebih kecil, bukan 3%, di bawah 3% kalau nggak salah. Saya tidak menggunakan itu, saya menggunakan ini karena lebih baik, lebih bagus untuk memecahkan dahak. Biasanya saya gunakan ini sebanyak 3 mili. Ini 3 mili ya. Kemudian dimasukkan ke dalam tabung penguapan. Sebelumnya kita masukkan dulu ampul Combifen. Ya. Ke dalam ini. Setelah itu kloridat 3%. Dimasukkan. Kemudian dicolokkan ke dalam sambungan dengan selang. Selangnya. Setelah itu kita pasang maskernya, masker uap. Ini sudah kelihatan jelek ya karena sudah lama saya gunakan. Lebih baik semuanya seperti tabung ini sebelum digunakan direbus air mendidih dahulu untuk menghilangkan virus-virus atau bakteri yang nempel di media ini ya. Ukurannya bermacam-macam untuk masker ini ya. Ada yang untuk anak-anak lebih kecil. Ini biasanya anak saya gunakan. Ada yang untuk dewasa lebih besar. Ya. Ini saya gunakan untuk mengurangi sesak karena efek lendir yang berlebihan di dalam hidung. Saya sudah tanya beberapa dokter sebelum menjalankan teori ini. Lendir ini akan hancur. Ada yang keluar melalui hidung atau ke saluran pencernaan nantinya. Jadi digunakan untuk menghadapi sesak napas. Ini bagus untuk asma atau penyakit saluran pernapasan lainnya. Ini sudah saya jalankan hampir dari 5 tahun metode ini. Alhamdulillah keluarga kami sampai saat ini masih sehat walafiat. Berikut cara penggunaannya. Dimasambungkan ke botol penguapan maskernya tersebut. Kemudian dipasangkan ke kepala hidung ini. Pada saat penguapan ada baiknya kita sering melakukan batuk agar dahak tersebut didorong atau obat tersebut masuk ke dalam paru-paru melalui saluran pernapasan dan menghancurkan dahak-dahak yang sudah mengental. Itu makanya kita sulit bernapas dan mampet hidung karena pengentalan dari si dahak tadi.
Berikut saya contohkan penggunaannya. Apabila Anda sesak napas berat, ini biasa digunakan 15 menit untuk ukuran anak-anak. Untuk orang dewasa, apabila mampetnya parah atau sesak bernapas, saya biasa pakai 20 sampai 25 menit. Itu versi saya. Mungkin nanti ada dokter atau ahlinya memberi pengarahan bahwa ini berapa menitnya. Tapi yang saya gunakan versi saya, biasanya untuk anak saya 15 menit, untuk bapak-bapak atau yang dahaknya sesak napasnya lebih parah, biasanya saya menggunakan hampir 20 sampai 25 menit. Jadi kita menggunakannya bagusnya sebelum diuap, dada itu dikasih refleksi sedikit menggunakan minyak kayu putih, boleh yang sifatnya menghangatkan ya. Dada dan bahu belakang dioleskan, itu lebih baik, itu lebih bagus. Tapi biasanya saya langsung menggunakan, dan saya lakukan selama 25 menit, 20 sampai 25 menit. Jadi ketika mesin ini hidup, mesin itu menyala mengeluarkan uap. Yang baik adalah kita batuk saat menggunakan ini. Jadi seperti ini. Tarik nafas lagi. Batuk lagi, tarik nafas lagi, batuk lagi, tarik nafas lagi. Terus dilakukan sampai 20 sampai 25 menit untuk versi saya. Terus. Ini aman digunakan untuk anak-anak dan untuk dewasa karena saya telah menggunakan selama ini. Dan beberapa dokter telah menyarankan penggunaan ini untuk anak-anak yang sesak napas atau orang-orang dewasa yang sulit bernapas atau mampet atau penyakit asma atau penyakit saluran pernapasan sekalipun. Saya gunakan ini sampai 25 menit. Mungkin sedikit info seperti itu. Mungkin terlalu lama menunggu 25 menit. Saya kira saya anggap sudah paham dan mengerti metode cara penggunaan alatnya. Insya Allah dapat penyembuhan ya, atas izin Allah semuanya ya. Jadi ini aman untuk digunakan dan baik pada saat dan efek samping mengenai efek samping, biasanya efek samping itu kita akan radang di dalam mulut, mengalami peradangan. Biasanya obatnya setelah selesai melakukan uap, itu saya minum air jahe atau air hangat. Apabila tidak ada air jahe, biasanya saya menggunakan air hangat. Terus setelah diminum beberapa kali sedikit air hangat, terus sampai waktunya nanti tenggorokan itu agak lebih reda. Ada efeknya, itu lebih reda. Ini tidak membuat teori yang saya bagi ini hanya sifatnya memberi informasi karena ramainya sesak napas saat ini yang saya anggap berbahaya ya. Sesak napas saya menganggapnya, dan itu adalah efek dari flu. Saya tidak menganggap itu dari penyakit lain atau apa, karena ini
yang saya bagi adalah flu, sesak napas dan sulit napas dan mampet. Mungkin informasi yang saya bagi di channel ini, YouTube ini, ada beberapa pendapat atau lebih paham mengenai teori ini. Silakan di komen di kolom ya, nanti kita coba sharing. Saya hanya metode yang selama ini saya anggap dan keluarga saya jalani aman untuk keluarga kami, dan sampai saat ini alhamdulillah semua baik-baik saja. Jadi saya tidak menyarankan atau menyebutkan ini untuk penyembuhan COVID atau segala macamnya. Tidak ada hal untuk kesana. Yang saya bagi adalah saya menggunakan nebulizer ini biasanya digunakan untuk batuk dan sesak napas atau mampet saluran pernapasan. Itu saya tidak menghubungkan ke penyakit yang sekarang beredar ramai. Saya hanya berbagi kalau ini keluarga kami menggunakan untuk sesak napas dan mampet ya, pernapasan, saluran pernapasan. Demikian video yang saya bagi ini tidak bermaksud untuk memviralkan atau segala macam, hanya coba ngasih solusi seperti ini kalau kita flu, batuk atau mampet saluran pernapasan. Saya hanya sebatas berbagi itu. Kalaupun ada menghubung-hubungkan nanti, saya tidak bertanggung jawab untuk hal tersebut. Dan ini murni teori yang pernah saya jalani di keluarga saya dan sudah pernah konsultasi ke dokter sebelumnya. Masalah komposisi saya yang putuskan sendiri berapa dan waktu berapa lama yang saya gunakan. Demikian. Jadi semoga informasi ini berguna atau bisa digunakan untuk saudara-saudara saya atau teman-teman saya yang saat ini mengalami sesak napas atau sulit bernapas atau mampet di saluran pernapasan. Demikian video yang saya dapat sharing ini, semoga bermanfaat dan insya Allah senang kita dari Allah, sakit kita dari Allah, sehat kita dari Allah, bahagia kita pun dari Allah. Jadi semuanya keputusan Allah. Saya hanya berbagi mengenai seperti ini cara penyembuhan yang telah saya jalankan selama ini untuk saluran pernapasan yang mampet atau sesak. Demikian tutorial yang saya lakukan terapi di rumah. Semoga bermanfaat. Salam sehat semuanya. Semoga Allah melindungi saudara-saudara dan kerabat kita yang sedang sakit dan sembuh.